Buddhaṃ saraṇaṃ. Iyen olode Andarmanego pottan ai, polle lunge oyede pottan. Ei jagagan olode ek doboda, di doboda, tin doboda pot. Rajebnogorottun Andarmanik judi ejacche oi, polle age adammo dobodagan iyot oi lagot pebede. Muro udi, muro lami, muro udi, jogone ojol sugot ebo, monan ekdom enanye thanda boyer pele magen, fresh oyede. Andarmanego adaman, iyen Andarmanego adaman. Dol jara oye. Sero hittedi poriskar. Adamot hajor bijor judi peleleyo, enukke dustbinot pojani tara ragan. Enne doronor system protiti adamot ona usit. Sero hittedi dene bange ringi sale omodo don lage, omodo gom lage. Hitte sero palla poriskar dejonotte omodo gom lage. Ekkan gurinei mane iyot obab agede olode, basically Mizo adamanit olode tara goro mujungedi hom se hom ikko phulo gaj ole lagan. Ama Changma adamanit, Changma goranit jemba dol odo sat, ami phulo nange poboyo ami mane lagon no pei ba phulo nange poboyo idot no ude, tokke lagana hoda bad. Te ei je pottan jinikke ekka dol, ei podo hittedi judi, sero hittedi judi phul odo, iyene judi phul bagan judi aro laga jedo, omodo sigon sotogato tugi tagi sigon sigon pano dogan gurinei. Iyen ole ei adamanot bajar settan. Hodo gele magen je adamanor lakke poriskar age. Denediyo ghor, bangediyo ghor. Iyen olode proper Andarmanego jaga, adamo jaga ai. Te indi ringi sele magen hodokkani ton macche ghor dega jai, ar hodokkani sono sileni ghor dega jai. Ei hureyani bekkani prai ton macche ghor dega jai. Jadoge te indiyo sele dol. Ei goran olode, ei adamor olode community hall. Barediyo jotesto porimane poriskar ebong dol, hintu bidirediyo ekdom dol poriskar gurinei rageyon, hub dole gurinei rageyon. Lunna, mane somanagoi community hall-anot. Iyen olode Andarmanegor Upper Primary School. Aro iyen olode Government Primary School. 2 bojor lockdown solana karone edokke gurinei gaj udi gelogoi. Ama Changmaunor school no onna hottoman ekkan boro apsos hebar hoda. Satorogun do din din borbad jadon o jadon. School ani se loge jeni nahi gom gom sompotti age, seniyo bojong oi jalloi atte gurinei. Sigonottun dhurinei ama satrogune hoi hoi ettonne olode, "Teacher is my God, school is my temple, study in my aim." Edokke gurinei sigonottun dhurinei ama Chakma satrogune sedokke gurinei hoi hoi etton. Huttur pojjonto sotto, huttur pojjonto mitte, iyen jat gurinei proman jak jokke gurinei. Ei Andarmanegot olode, iben olode Donpara Primary School edokke gurinei age. Mujungedi sele magen, iskulo compound-o sele magen, dol dal gurinei age. Hintu bidiredi judi ringi sele magen, goda bench-ani soronada oi jeyegoi. Hitte oi jeye? 2 bojor olo lockdown. Hono hissu mane maintain system no thana karone ei dhoronor oi jai oi. Te aja gorong mui Baredi dol onne hi obo? Bidiredi school-or jeni nahi benchi age, partition age, lokko dinedi ragana usit. Tar poredi iyot ekkan dor hulo, iben ekkan dor hulo, iben janala. Edokko gurinei manuchun guro gurigun hodo bidiredi sommannoi nigillon, jeni nahi bidiredi gom gom sompotti age, ortat benchi age, partition age, seni bekkani prai bangsur oi jalloi. Te iyeni olode basically amar dole dale gurinei government sompottiyani tip top gurinei systematically gurinei no thona karone ei dhoronor obosta gurinei ama adamot ba je hono Chakma adamot ei dhoronor obosta puri thai. To thik age, ekka bidiredi ringese. Jemon ei Donpara Primary School-anor bidiredi sele magen hono hissu partition-ani goda bangsur oi jeyegoi. Tar poredi indi ekko janala hulo, indi manuchun ejon jan, goda sompottiyani sara nada oi jalloi. Government lockdown do oyeyo oye. Ei sompottiyani dole dale guri thona, iyeno hi amar lockdown olo nahi? Ei system-ani ami homole bodoli paribo? Iyen olode Pansuri Primary School, Andharmanik District, Mamit, Mizoram, edok gurinei signboard. Ama Changmagun ei dhoronor iskulottun BA, IA pass gorana iyen honodin sombhob noi. Ettume dol gurinei government facility pana dorkar, government facility ona dorkar. Pansuri adamor iskulan. Iyen olode Pansuri, Andharmanik Pansuri Primary School. Goda nore bore oi jeyegoi ar. Ecche ole balok bojor olo. Hono repairing mane sanction pa no oi, gora no oi, de no oi. Hono ekkan school dol dal gurinei systematically no soler. Jemon udahoron sorup, iskulan goda banga banga oi jalloi, maintenance hissu nei. Te edokkani je iskul age, goda adame intellectual manuchun, bujo hijigun mili malai ei dhoronor sompottiyani dole gurinei preserve gurinei ragana hub ottanto joruri dorkar. Senotte hub abilej hebar jonok. Din din ei dhoronor iskulottun ama posabagune lega paribekke mui iyen soppune kolpona guri no parong. Iskulani dol dal gurinei maintain gurinei thona dorkar age, gom age. Iyen tarare dui degongotte noi. System an dole gurinei thonagan. Especially jemon Mizoguno iskulani dol dal gurinei rageyon. Jemon Andharmanigot iye Presbyterian Church-an etto dole gurinei rageyon. Tara systematically oi patte ami hitte ei main main adamot jeni nahi guruttopurno jinissani seni ami hene mane systematically gurinei no ragebong. Sigena usit manjottun denei de, bujuna usit manjottun denei de ok, nijottun utponno gorana. Accha, ei je seran je iskul age, ei seranor iskulot sorbomot hudukkun mattor agon? Idu olakke Hugiya Changma milinei mili. Iskulot dibe dibe honna mattor. Iye, tinen iye tole sojon. Sojon. Te ubot olakke dijon. Dijon. Iye, UH no tai. Oh, upper primary school. Bekkun jodi ekkan iskulot jedak, 200, 250 sanne olakkun. Ui tinen iskulot bagoni je pi. Oi, oi, oi. Ei ekka hom hom de. Odhikangso manuj ei adamot miyo bagandoi tara jinghani gome nejadon. Oi, oi. Sigon sagon guro ikke lockdown somoyot se guroguno hi hoide iskul no onar karone bap magunottun ekka hi hoide sot sikker obabe se iskulonit bibinno hi hoide iye gorondoi, iskulonit torturing gorondoi, accha, accha. Nosto gorondoi. Judiyo mattorune lok guri bani bunai dole dale pele eleyo. Sen poribeje atte gurinei guri jai. Tar mane, adamor protiti guro agon. Guro agon. Ja po te jodi sabodan gottak, Se dhoronor mane school-o system ani no olode lockdown-or karone, lockdown-or somossyan doi school-uni loi ikke honna olo para molle bagine dokke oi jeyegoi. Oi, oi. Te dui olode ui adamot, adamot. Jabo te sabodan. Po sabagunor poribesh. Oi, oi, oi. Se dhoronor obosta oi je bortomane je lega pora sikke songkhagan ekka bej obak. Accha, accha. Oh. Bari huji olung tor seno bisoye janinei, bujinei, hobor penei. Etena sassavajjena.